Ubukele imbadu ndikuzweli nokhatywa siphethe usotheko sise OR Tambo konwatyiwe umfundisi uNkomfa nankwecala kwam. Mfundisi uNkomfa uziva njani? Oh, ndonwabe kakhulu uThixo ngokundizimasa ngoba ukuba kwakhe kule launch. Ingathi kuyaxoxwa. Ndiziva ndimkhulu ngokwenziwa ngibawo, ndiziva ndihloniphekile, ndithandwa. Ingakumbi xa uThixo endenzela into ezihle kangaka, isurprise ezingaka bendiba mna umongameli xa esithi kum efowunini ngolwesibini I am sending a delegation uyadlala kanti uxela into banyani uyandithumelela. Mfundisi Nkomfa mama. Uthi ngibani ukufonela ngumongameli welizwe. Umongameli uthe uyakuthumela ke isijoli. Wathi uyawuthumela ke uPremier waseGauteng. Khange ndikholwe. Kodwa uthe ekseni xa ndifonela izolo wathi uPresident uthe mandi honorishe ilonto yakho ndathi ndiyabonga. Ndamfonela naye ndathi ndiyabonga Mthengule Benuna. Wow. Ndiyabonga kakhulu. Wow. Now xa sijonge umsebenzi ingxikela apha ngaphakathi wanelisekile ukholiwe indlela abantu abaphume ngayo? Kakhulu ndikholiwe. Okokuqala abantu abanamali. As much as isikwenza show of this nature in expenses and it's not about making a gain but it's about kuba uyakwazi ukukhaverisha zonke ezi expenses buzenzile. Ndixolile abantu ba-revived ii-artists zonke eziphumelele konwatyiwe apha nam ndiziva ndonwabile. Wow. Yes. Umyalezo kuyo wakho wonke umuntu oye waphuma wakuxhasa nongekhoyo apha okhona ngenhliziyo. Ndithi nalo liqweqwe lesine lizele ngamandla kaThixo ekuthandazeni kwami ekumbuleleni uThixo. Xa unimamele nawe salilayo mbonge. Wow. Wokukunceda uThixo. Imibongo masimenzele ngamaxesha onke uThixo wethu. Mfundisi Nkomfa sithi thina siyi-Cape Town TV nembadu ntinga ntakandini. Siyabonga. Nkosi. Ukanti ke lo besincokola naye apho ngusotheko yiloo nto silapha nje uthula namhlanje umfundisi Nkomfa i-album yakhe uyizise ebantwini kambe ke abantu abalapha bezokumsitha umhlana.